Kalhom ding ahi na. Akalson in jouse nabon tauvin, ati, nabon tauvin jeh kan. Tuchung, khanglui lompi tah, kiminbol nau, Vangteh kumna, kibol bol na pen he. Keiho bol thei, keiho toh thei jong ahipon. Igel a la gal la tol inei uvin. Igam sung u lharai in, athi amang la tampi inei tauvin. Chua chun program lentah kibol jong le la, sponsor le bol jong ni, tu le tua hi um tan, hijeh chun eiho gam kei mei mei in. Kisuhelna khat bol u te tai. Secretary pa, lamka langa apan, an bol bol, phone bol bol le, ahile la ta. Lampi khoi, ka ve dion te le, te ya pa hin. Kuni te doka kihou le. Kumun ahin, amaho jouse ahin. Kipa tah in, in sanpi pha lou chun, ka kingai kou le. Tangan na ding ho hi. Apha le kivel le nai te tel tul pha ding. Hiche kah hin kibol a phapen ante ti chu phat kan kah uva. Hung kimo u na hin. Dil le ve u le nau kit khat jouse na lung u rong ve thei hin. Hei jong na het lou lou hin. Ahi chu, kei lha ve di jong, met ba mu pha khat tang kei met tu pu. Siau jong kei jong. Iki contact thei tu pu. Lamka lang ho le, Moreh lang ho chu, hung kho jong le, pha kho jong le. Avui pui kiti. Ahi, thu le la pui chun hun, pi a ken ta lou chun. Eiho lang mi ho jong. La sa ding, athanop lai lai pasa khat Lamka lang ho hi, khat tang mu thei ta lou hi. Ahi chu gari dang di ho jong, agun le ti nang thei ta pouvin. Ahi ni tua hin, kipana tah khat chu tun la vang hin kibol hi jong le. Bol tua pa ra ju pi ta pa. Igam sung uva ngailu lou ho hin, en chang ahin chini gong noi. Sum le pai in kithopi ho hi, kilom khom ve a, tu le tu le kila. Igam sung uva hi, keiho pu, hi le keiho kai vang la gam sunga, angailu, itobang ho hi, em hel lu ni va chu. Tunai bol lou hin, tua hi, kei loi lang hung tho hin lang, a lang hung tho te, ang si si hi, lunglut tah le kipah tah, khanglui lompi min a, phatecha lai kimanchah uva, hung lut tan gei a dinga, avan program chal thei khat le, tang kihung ahi chun, toh khel, toh khel ka nei uva, ka bol lhing lou, na lunghel mo na hou ai lou le, akibol lou nung le, nei ngaidam uva, tua hi kipa le thanom tah, phat kichai tah a dinga hi, kimanchah lou ti chu. Kan pu lou in tin mi, mi ja ka seina sunga sei ki. Sei val a ma le Pathen min in. Mon cha nei ngaidam in ka kipai. Kan speak chu, tua hi abana hi condolence part chu ni den. Tuin, seinom chu, sopite ho. Koi tabang khat min gel leu chu lo. Oh. Ti pa chu, ma, ti ba, ka vei lom siu ni ang dau nei nei le a chu. Ti gel kho thu ya sang lui lom mong leu na mo. A jong thanom tet tup na, jong iti me. Ahilou le, ati me jong chu aji pan, aji pa mana jong chu keipi khanglui lom jong hilou pi, jong iti me te. Tukum hi khanglui lom hi kigel le, mi gup lang ngen athalou tan, idalha tan. Lungthom ho nasatah nom tan. Gel ngai le, aha. Khatna in, isopiu, Thanglet hi January in ama hung kichai le in, abanin, Sunglam Haosap hi jong hi. Abanin Nemchinpa hin, abanin Ungthong Anong hin. Tun, achaina lama chun Hathuchin ang, khala. Deilam, Kopthong loinu, Thongkao loinu hung in, achaina chun Hathuchin, Langchinga, Uyangthong loinu chu ahi. Hiche jouse hi, hiti, hikikhopna lah uva hi, my present hin bol jing. Ahijeh chu eiho khanglui lom me banga kila a, amaho jal a chu amaho gel lou a, phat le hun te ho hi inei diu a hung kingen ahin. Ijeh chu teu le, tuchunga jong hi, achi mi ukhopi chun ilah khompiu ana le, iti lou ma nung chom ta lam ti khat nei um e. Tun langkhat a sei dinga, Moreh tol peh a chu, lompa u, i upa u, Thanglet chu um ana la, hung mei tei, hung tei mei tei ding tahsan. Mi alom phat un upai anei tapouvin. Ati, ti lama, lomsil ne va hung mel pa, Holkhai ti va. Ama lamkaina chu hung ding kisa in. Ama hi alou langa kicha den ta le, ahung doh thei tapon. Hiti chu ahin, chule adia chu Khongkam Molpi a dinga jong hi lungthom lou nasatah a um ahi. Upa nin, ila la kamu u khat chu ahin ahile, ahahsan, ijeh chu teu le. Adeh deh a, lungthom lou ahin, chulou le Nemchin pa, isopiu Dothang ahin, amani jong hi, keiho executive lang ahilou le cabinet lang a dinga chu, kihoupi, thudoh ladoh, ahilou le ipi ti dam ti, hitia hi lunggel hung kikop a, kium ti ahin. Hichun, hichu hi igel ding le, ahahsan, ahile, ipi tia, imit mo jiuva iti um, iti um, iti um chu Pathen program ahi. Thi le man, thi le hin kiti hi Pathen thu thu ahin, eiho inop jiuva, nang ana thi masa u ta kisol thei jong ahipoi. Nang thi nai ho ta kikham thei jong ahipoi. Pathen in akou kou chu, che masa ahi jing ati chu. Igel doh diu hin tin, hijeh chun, ahi ba kilou taponte, nopmo kisan hih jongle, tuni hin, hiche khanglui lom Chavang golnop bolna a chun amaho geldohna ibonchauvin jana nei tan ding u tin, namit in sing soh kei uvin, nang kiging uvin, nang keiman pung chun, hin veng kating, phatah te kati phat le keiman taona kan man be tan. Tao tao te, ngailut a ka Pa Minjing ka Pathen. He Pa, tunin ka sopite ho, ka member ten khompite hon eidalhau hen nang jongle, Pathen, nangman hiche khanglui Chandel District Thadou Kuki Khanglui Lompi lungthom hona le lunglhangkhaina imacha neilou hel a, lungmong sel le lhamong sel a kipah tah le thanom tah a, kalet theina diuvin nangman tha le vang napeuvin. Insung mi hite, athadou te, insung mite ho jong nangman lungmonna le lhamonna tah peuvin. Keiho Khanglui Lompi jong amaho a kona chu kinoh thei thua thina le manthahna hung kit talou hel a, phatecha damsel le bitkhei a hinkho kaman uva, kamakho uva hitobang Khanglui Lom mina kikhop khomna le seikhomna sahkhomna kanei kit theina diuvin jong nangman tha le vang neipeuvin lang. Hiche kah a hinkho mollimna ding aum tah jongle nangman ong ham nin tan gamla tan neikhendoh peh uvin lang. Nanga kona damna le bitna kanei uva, kahi theina diuvin naphatthei neiboh uvin ta. Tu phat na hi hiche ahinkho chesa ho, kasopite ho geldohna, nangma phattheibohna jal a conference kamanna chunga hin kasei khel, kasei val u neingaidam in, kabulhitna chan neibulhitpeh uvin, kataona le kathumna te ho hi chonset tina kam lai tah a thisan atamtah ahi lou. Hing ding ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Tao tao te. Hol themsuna kin hi. Uri hai ni kan kun man man de. Bol ahin, imancha ho ahin, eiho ahin. Boncha man thei sona. Tin chu in ban ti din, tin chu jou le, tuni Haosapi pan ti lo ahin. Chibai jong kibol man pon, Christa jal in. Na chung cheh uva kipa thu sim jou kahin phong in, chujongle, tuni pha a, kei jong hiche lai mun a, min lo te kum dan in Pathen thangvahna kahin pen. Na chung cheh kipa thu sim jou kahin phong in ahi. The fourth Pires Chandra-District, Thadou Kuki Khanglai Lompi, Chavang Pu Nopma dinga hung kalson ho chung cheh a, ami changin chibai kahin bol man pon in, no, chibai kahin bol na, salam kahin pe ve. Tunia hi, hichan geiya panna dinga hi jong hi, apat le patna kom jeh hin, mai, etna, be, chihna, akinei pon hijongle. Hichan geiya, Pathen mapuina chan uva, program hung kibol a pat na, Pathen in program tun ho lolhing tah a, ahin machal sa, tuni tun a jong, hiche chung chona, kimsong thei dinga, amun a jangte ho ahin, eimo ahiuvin, kei bol theina kanei pon hijongle, Pathen jal a, eiho jouse, ikikhop sung uva, dam le bitna i um theina diuvin tuna hin, Pathen henga lhandohna inei u tivin. Chutoh kilhonin Bible chang khat kasim doh nomin, Pakai, Sam lekhabu a chun bana le, Pakai kalungthim pumpin vahchoi ingting, nathilbolsa thil kidang ho seichoi lenge, nangma jalin kipah la sang ting, Hatchungnung Pathen vahchoi la sang e, ati in. Pathen thilbol theina akidanna chu, alivei channa, Chandel District, Thadou Kuki Khanglai Lompi a, livei channa na, Khanglui Lompi, thumvei, livei channa, eipui hung ta ding. Pathen phatna ho imu hi ti chu, kasei doh hin tin, kasei ma bangin hin, amun a jang ho hi, Pathen henga, nakikhop sung uva, boina hahsatna, amimal a umlou hila, Pathen in eimapui peh uva, damtah a, ichai theina diuvin, Pathen henga, eiman lhandohna hin nei, O lungpi pen hin. Amen. Tuni nikho hin, vannoi leiset a, ahilou le gamkai sung uva jong, tin gamgi na, boina hahsatna um jongle, Pathen jal in eiho, hitobang boina hahsatna um sung khat uvin, tuni nikho in, hiche lampi khomun a, mi lhomcha hiu jongle hen, angaitom deh deh ahilou le, avelkhoh deh deh chang, ikikhom khom thei uvin. Hiche jouse hi eiho phatna le eiho bol theina imacha pon, Pathen thilbol theina hijeh in amasan, i Pau Pathen chu thangvah khom ding. Hitobang ho jouse hi mihem in eiho hitheina kigel vang uva ahipon, Pathen jal ahi ti chu kahin seidoh ahin tin. Tuni a nangho jong, muntin gamtin a, themkhat hin themkhat jong kati. Hiche program hi, pute ho hin, pu hin bol jiuvin, akhat akhat in, in jong jat jat jiu. Chuche mitin asei in, nakihoumat bang u, kahe, ahi chu in nakihe khalou. Kahe kha poi, avan van an sei in sei. Bang kihou le leu le. Achai chaina hin, amahon hiti hin lunggel a kiti hin, ipi ti nagel uvem ati, kei chun kana donbut na hin, secretary pa hin. Hiche chu langkhat na ipi dinga pha kisam ngol ham ti jongle, in ichang sehsah chu hi hi kithei lou hi hi in, khosunga khomite, pate ho, ahilou le naote ho tang toh hung kijamet ding e kati ve. Ahile, mi authority lang kiti tah tah, ahen lang ho kakihou ve. Amaho jong hin kamo sa pouve. Ahivangin, eiho kalungdon nau chu, mi kilhom toh, langkhat na chu, mi hung tam e nang hile, program a chu kibol tho lou ham ahilou le, mi sa, ni le don ho chu lhasam ta ding ham ti hi kagel uvin. Ahin lamkai, Keiho toh kakiho nauva chun, pha kasa uve, mun a jong chu, kidinga pamo kisei ding ham, kati uvin. Alangkhat na chu ken jong kana sei in. Committee ho koma eiho, iloi ipai in, eimo ima hi jong len. Iloi ipai u hin, eiho hi, amun a jong jong chu, adeisah u nan tin ahi jong le. Ahilanga dinga hi, themkhat ma eimo ma cha hilou vang uva amahon jong. Lunglut loi a igel diuva hin in. Amun a jong hi, in nop den u. Bolna dinga hi in phasah u ahin, hiche chu committee hon jong, gelmo pou teve, sanpi teve kana ti na. Ahile, hichun kang kiphasah tan. Ahile, ni, lon ding ho chu, mi ni kithop tel si, ni lou lon la kiphang lou ni, chun lamkai ho toh kakinungja nom lou le. Hilang pa chu, pha masah le kihon, ni gel ta ni ati ve. Ta chu kihou le le a. Ahile, kihouna ho chu Pathen in ma eipui a tuni nikho hi imolso ahitan. Sa le langa ahang lou, agamsa a amo chu hung tho te diu jong le, nai langa anchang chang nang kom le. Natoh ding nacham ding u khoh tah tah nahin dalhah uva, tuni a, eiho Chandel District khanglai lompi khohsahna le, gelkhohna a, nang kalson uva, sum le pai, tia nasel uva, nagen, nangmo chol le lang a nahang uva, ta tuni lha a hilai a, ikimaitu thei jal u chol jouse kangaito le, kakipah in, nangho jouse chunga kakipana kahin phong in, nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Tulha chu sei ding jong, akisei nom le tamtah um ding hijongle, nangho jouse chu, kasei ma banga chu, tulha a hang jouse, nachung cheh uva kakipah uve, nangho, tunia nang, Moti hung kang nangho hung vai ni ting ting jong, hang ding, hang lou ding khat nei talou tem ni kilung ding. Ahivangin nangho, nangho le, tuin, hung kimsoh tauvin ahile, kipa min, lungmon jong amin, le, mi tam jong le, atam vanga thanop ding, alhom vanga thase ding ahipoi, lamkai hon, dohsa thet thet na hi, ahin toh lou diu ahi a, akikhom changse, akikhom lou changse hin, thanom tah le tomngai tah a ibol uva, eihon anopna thei chan a chu ikibol le, hichu anom jing ahi. Hia chu, hang changse jong, mi alhom, mi aluh lah tia jong thase lou ding o, eimaho le eimahon, anopna thei chan a ikibol lou hin tin, keiman, kei jong hin, sei thei lou, gen thei lou kahi in, ahijongle alou thei lou a, aseina nikho um ding phat le, sei mama kisei ding. Nangho jouse chunga, kakipah in, nangho, natoh ding nacham ding, nagin nalung khoh tah hon nahin dalhah uva tunia hilai a, nang uva Pathen in nang lamtah pui tah a lama nahin pui nung, nahin pui nung uva tuni lha a, nomtah a eikhop khom thei jal in nangho jouse chunga, kakipah e ti chu kahin sei e. Tua hi, hiche tun ka, chomkhat kihouna kah uva, phat chaina hin ding. Lenkhom langa phat kipenna ding. Tuni, houbung, ikihouna kah uva chaina hin ding jou le, phat kipenna ding kanan bol pe pe le te. Kimanchahna ding kah hin, tuin, ilenkhomna diuva, Pathen geldoh dingin, taona mu kan kimu tao te. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse dinga jong ka Pa u Pathen. Nangma pa kanei kha jeh a namin kaphatdoh in kahi. O Pathen, kapu kapa teu chondan, lasah dan, tua kahung kipat tah ding jeh uvin, nangin na lhagao vin, neilhahkhompi uvin lang, kalungthim u suhat uvin lang, kathisan u suhat uvin lang, Pakai, ahahsa un jongle, kathoh jou theina diuvin, hathahatna neibon uvin lang, Pakai, jan hana hijongle, ahilou le ipi hijongle, kasah nau jal kaiya, kahung kipat dinga pat, kahung kipat uva patsah in, kakikhen kasei uvin Pakai Lhagao Theng in, neiumpi uvin lang, neimangcha uvin lang, neilhonpi uvin lang, huhhingpu, ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Hoi, mala oven la. Tona su tu tin. Kai le hom ki pan ni tauvin. Ui. Ui, o li na, ui, o ni na, ta ki bele ri tauvin na. Ui, o.